Kako so na pačnice prej šntiure jahala me pa povedu, pačnik Pepi Resman, Jožef Resman. Sveti štjuri potrka na duri. Ma eno hvača rumeno, drugo zeleno. Čikl braz krahniča, ksako jutro a na bouha notri čiča. Hvala kakrana skała, oči kakrane peči, nus kakran kust, ušete kakrane marete, uste kakrane urate, kb edle tadore prate, roče kakrane hrable, kso po svijete kradle, noje kakrane wile, kso po svijete hodile, punče braz pod płat, vsako jutro drek obšvat. Bůh obvara gospodarja, gospodinjo, vaše krave, vaše vole, vaše talete in vaše taprine da klete. Miše in podhane pa ne pokrepajo, ldine pa živo, pa dajte kare vaša vola.